Bienvenido a Mitos de Morfeo. Relaja tu cuerpo, cierra los ojos si quieres y déjate llevar por esta historia. Si disfrutas de estos relatos para dormir, suscríbete al canal. Hay noches en las que la luna no parece simplemente brillar, sino contemplar. Noches en que su luz no cae sobre el mundo como algo indiferente, sino como una mirada lenta y tierna, como los ojos de alguien que observa con infinita paciencia aquello que ama. En esas noches, si te detienes un momento y alzas la vista hacia el cielo oscuro, quizá puedas sentir algo que las palabras apenas logran describir, una quietud muy antigua, una suavidad que viene de muy lejos, una presencia silenciosa que lleva milenios velando el sueño de los mortales. Esa presencia tiene nombre. Los griegos la llamaron Selene, y esta es su historia. Antes de que te cuente lo que sucedió, déjame llevarte al principio de la noche, cuando el mundo todavía era joven y los dioses caminaban más cerca de la tierra que ahora. Imagina el cielo de entonces, más profundo, más negro, más lleno de estrellas de lo que nosotros podemos ver hoy. Un cielo sin luces artificiales, sin ruidos lejanos, sin el zumbido constante del mundo moderno, solo la oscuridad, el viento suave entre las hierbas, el canto lejano de los grillos, y arriba, muy arriba, la luna moviéndose despacio, lentísimamente, como si no tuviera prisa alguna por llegar a ningún lado. Selene era hija de los titanes Hiperión y Tea, hermana del sol Helios y de la aurora Eos. Cada uno de ellos tenía su momento, su turno en el gran ciclo del tiempo. Helios cruzaba el cielo durante el día, tirando de su carro de fuego con los caballos más brillantes del cosmos, llenando el mundo de color y calor. Eos lo precedía, pintando el horizonte de rosas y naranjas con dedos de luz suave. Y cuando el sol se hundía en el océano occidental, cuando los colores del atardecer se iban apagando uno a uno como brasas que se consumen, entonces llegaba el turno de Selene. Su carro era diferente al de su hermano, no rugiente ni ardiente, sino sereno, tirado por dos bueyes de pelaje plateado, o a veces por caballos blancos como la espuma del mar en noches de calma. Selene subía al cielo con una corona de luz pálida sobre su frente oscura y una antorcha que no quemaba, sino que acariciaba. Su manto era el color del cielo en el momento exacto antes del amanecer, ese azul tan oscuro que casi es negro, pero que tiene en su interior un resplandor secreto. Y ella viajaba, noche tras noche, sin descanso, sin apresuramiento, cruzando la bóveda del cielo de este a oeste, derramando su luz fría y hermosa sobre las montanas, sobre los mares, sobre los ríos, sobre los campos dormidos, sobre los pastores que dormían envueltos en sus mantos bajo las estrellas. Ella los veía a todos. Desde su altura, el mundo era un mapa de sombras y reflejos, de techos de casas que brillaban apenas, de caminos que se perdían en la oscuridad, de fuegos pequeñitos que los humanos encendían para no sentirse solos en la inmensidad de la noche. Selene los observaba con algo parecido a la ternura. Los mortales, con sus vidas tan breves y sus sueños tan profundos, le parecían criaturas maravillosas. Había algo en su fragilidad que la conmovía. Ellos no podían elegir la inmortalidad, no podían elegir la eternidad. Nacían, vivían un instante que desde el cielo parecía apenas un parpadeo, y desaparecían. Y sin embargo, en ese instante tan breve, amaban, reían,
Lloraban, construían, cantaban. Había algo muy hermoso en eso, aunque Selene no siempre encontraba las palabras para explicarlo. Fue en una de esas noches de contemplación, en una de esas travesías lentas y silenciosas, cuando algo llamó su atención de una manera diferente a todas las veces anteriores. Era en el monte Latmo, en la región de Caria, en Asia Menor, donde las colinas caen suavemente hacia el mar y las laderas están cubiertas de hierba blanda y árboles plateados por la noche. Allí, en un claro entre las rocas y el tomillo, yacía un pastor. Su nombre era Endimión. Dormía profundamente, con esa entrega total al sueño que solo tienen los que han trabajado todo el día bajo el sol, los que han caminado muchas horas, los que se acuestan con el cuerpo cansado y el corazón en paz. Sus ovejas dormían cerca de él, agrupadas en pequeños montones de lana, respirando con lentitud. El cayado estaba apoyado contra una roca. El fuego se había reducido a unas pocas brasas que palpitaban suavemente en la oscuridad, exhalando un hilo de humo que subía derecho hacia el cielo, porque no había viento. Selene lo vio desde las alturas y, sin saber bien por qué, redujo la marcha de su carro. Luego lo detuvo del todo. Algo en aquella figura dormida, en aquella imagen de paz absoluta en medio de la noche, la hizo detenerse. Y Miro, Endimión era joven, no un niño, sino un joven en la plenitud de su primera juventud, cuando el cuerpo es fuerte y los rasgos tienen esa belleza sin esfuerzo que el tiempo todavía no ha comenzado a moldear. Su rostro, vuelto ligeramente hacia arriba, hacia el cielo, estaba completamente en reposo. La luz de la luna, la luz de Selene misma, caía sobre él con suavidad, dibujando sombras suaves en sus mejillas, haciendo brillar apenas el contorno de su frente. Sus labios estaban entreabiertos, su pecho subía y bajaba con esa cadencia lenta y perfecta de quien duerme sin pesadillas, sin preocupaciones, con la conciencia limpia. Selene no había sentido esto antes. Había visto miles, decenas de miles de humanos en su travesía nocturna. Los había visto dormir. Había visto a los que se quedaban despiertos mirando las estrellas. Había visto a los pescadores en sus barcas, a las madres meciendo bebés, a los viejos que tosían en la oscuridad de sus casas. Los había visto a todos, pero esta vez algo era distinto. Esta vez algo en su interior, algo que no tenía nombre preciso en ningún idioma divino ni mortal, se detuvo junto con su carro y no quiso seguir adelante. Sin pensarlo demasiado, Selene descendió. Dejó su carro suspendido en el cielo, silencioso como una nube, y bajó hasta la ladera del monte Latmo. La hierba no crujió bajo sus pies porque los dioses pueden moverse sin peso cuando quieren. El aire de la noche era templado y olía a romero y a tierra húmeda. Las cigarras habían callado ya. Solo se escuchaba la respiración lenta de las ovejas y muy lejos el murmullo del mar. Se acercó a Endimión y se quedó de pie junto a él, mirándolo desde muy cerca por primera vez. Desde el cielo su belleza era suave e indistinta, pero desde aquí, desde esta proximidad, era algo diferente. Era real, era concreta y humana y efímera, y por eso mismo, de alguna manera que Selene no sabía explicarse, era aún más hermosa. Se sentó a su lado, solo eso. Se sentó en la hierba fresca, envuelta en su manto de luz pálida, y estuvo con él mientras dormía. No lo despertó, no quiso.
Había algo sagrado en ese sueño, algo que ella no hubiera querido interrumpir por nada. Se quedó ahí, escuchando su respiración, sintiendo el calor suave que irradiaba su cuerpo, viendo cómo la luna, su propia luz, acariciaba su rostro con una ternura que ahora le parecía que siempre había tenido un destinatario, y que solo ahora ella lo sabía. ¿Cuánto tiempo estuvo ahí? En el tiempo de los dioses, esas medidas no significan lo mismo. Quizá horas, quizá lo que para los humanos habría sido toda una noche. Al final, cuando el horizonte oriental comenzó a insinuar el primer gris del amanecer, cuando supo que Eos estaba a punto de aparecer y que ella debía retirarse, Selene se levantó lentamente, miró una última vez el rostro dormido del pastor y regresó a su carro. Pero algo había cambiado. Una parte de ella, una parte que no podía nombrar ni explicar, se había quedado allí, en esa ladera de hierba y tomillo, junto a ese joven que dormía sin saber que había sido contemplado por una diosa. Aquella noche siguió, y llegaron más noches, y en cada una de ellas, cuando Selene pasaba sobre el monte Latmo, disminuía el paso de su carro, y muchas veces volvía a bajar, y muchas veces volvía a sentarse junto a Endimión, y a escuchar su respiración, y a mirarlo dormir. Algunas noches él estaba despierto, sentado junto al fuego, mirando las estrellas con esa expresión soñadora que tienen los pastores jóvenes que pasan muchas horas solos con sus pensamientos. En esas noches, cuando sus ojos se alzaban hacia el cielo, Selene sentía que quería que la viera, que quería que supiera que ahí arriba había alguien que lo miraba. Pero los dioses no siempre se muestran aunque lo deseen. Otras noches, Endymion dormía y sonaba, y en sus sueños comenzaron a aparecer imágenes que él no sabía de dónde venían. Una luz suave y fría, un perfume que no era de ninguna flor que él conociera, una presencia gentil y silenciosa que lo envolvía como se envuelve a un niño en una manta, con cuidado, con cariño, sin pedir nada a cambio. Se despertaba con una sensación extraña de paz, con la certeza confusa de haber estado acompañado durante la noche, aunque siempre estaba solo cuando abría los ojos. Solo él, sus ovejas, el fuego apagado y la última palidez de la luna en el horizonte. Con el tiempo, Selene ya no pudo contenerse. Una noche, mientras él dormía y ella estaba sentada a su lado, se inclinó lentamente y depositó un beso en su frente, un beso tan suave como la luz que ella misma derramaba sobre el mundo, tan suave como el contacto de una nube con la cima de una montaña. Y en ese momento, en el sueño de Endymión, algo se iluminó. El rostro del pastor, en su sueño profundo, sonrió. Selene lo amaba. Eso era lo que era aquello que no había podido nombrar. Lo amaba con esa clase de amor que nace despacio, que no es un relámpago ni un fuego que quema, sino algo más parecido a la luna misma. Una luz que va creciendo con paciencia, que se hace más fuerte noche a noche, que llena los espacios oscuros sin violencia, con una presencia constante y silenciosa. Pero había un problema, el problema que siempre acompaña a los amores entre dioses y mortales, ese problema que ninguna pasión, por más profunda que sea, puede resolver por sí sola: el tiempo. Endymion era mortal, joven ahora, bello ahora, pero el tiempo haría su trabajo lento e inevitable. Los años le doblarían la espalda,
le platearían el cabello, le marcarían el rostro con sus huellas. Y después vendría lo que viene siempre, lo que Selene no quería pensar, pero que pensaba de todas formas, porque el amor hace que uno piense en esas cosas aunque duelan. Fue entonces cuando Selene fue a hablar con Zeus, el padre de los dioses, el senor del trueno, el que sostenía el orden del cosmos con sus decisiones. La recibió en el Olimpo, y Selene, que raramente pedía nada para sí misma, que pasaba sus noches en silenciosa dedicación a su camino por el cielo, le presentó su petición con sencillez y con verdad. Le hablo de Endimión, le hablo de sus noches en el monte Latmo, le hablo de aquel sueño profundo y apacible, de aquel rostro en paz, de aquel amor que había nacido en el silencio y que ya no podía negar, y le pidió que preservara a Endimión tal como era, que le concediera la permanencia que los mortales no tenían, no la inmortalidad guerrera, no la vida eterna de los dioses que participan en batallas y deliberaciones y dramas del Olimpo, sino algo diferente, el sueño eterno, un sueño sin edad, sin dolor, sin el paso del tiempo. Endimión dormido para siempre, joven para siempre, bello para siempre, en paz para siempre, en esa ladera del monte Latmo, donde la hierba era suave y el aire olía a romero. Zeus la escuchó, y Zeus, que tenía sus razones propias para cada decisión que tomaba, accedió. Aquella noche, Selene bajó al monte Latmo por última vez de una manera. Endimión dormía como siempre, sus ovejas dormían cerca, el fuego era un círculo de ceniza pálida, el cielo estaba lleno de estrellas. Selene se sentó a su lado y puso su mano sobre su mano y sintió el calor de esa piel humana, ese calor tan particular que tienen los cuerpos vivos, ese calor que es la prueba más sencilla y más contundente de que algo existe. Y entonces el sueño de Endimión se volvió más profundo que cualquier sueño que hubiera tenido antes. Se hundió en él como se hunde una piedra en agua quieta, sin violencia, suavemente, cada vez más abajo, cada vez más lejos de la superficie. Y en ese sueño, que ya no era un sueño común sino algo diferente, algo que estaba en el límite entre el sueño y la eternidad, Endimión estaba en paz, una paz total, la clase de paz que los humanos a veces intuyen en los momentos más quietos de sus vidas, pero que raramente logran sostener. Él no envejeció, su rostro conservó para siempre esa juventud suave, esa belleza sin esfuerzo. El tiempo siguió pasando sobre el mundo, sobre las montañas, sobre los mares, sobre las ciudades que nacían y morían, pero sobre Endimión el tiempo se detuvo, como si hubiera encontrado en ese cuerpo dormido un lugar donde no quiso continuar, y Selene siguió su camino por el cielo, siguió cruzando la bóveda oscura noche tras noche, con su corona de luz pálida y su manto de noche profunda. Pero ahora, cada vez que pasaba sobre el monte Latmo, cada vez que su luz caía sobre esa ladera particular, algo en ella se suavizaba aún más. Descendía, se sentaba junto a él. A veces le hablaba en voz baja, con palabras que nadie más podía escuchar, palabras que no necesitaban respuesta, porque estaban hechas, no de pregunta, sino de presencia. Le contaba lo que había visto esa noche, la tormenta sobre el mar Egeo, que había iluminado desde arriba, y que parecía desde el cielo como un baile de relámpagos sobre el agua oscura, el Nino, que había nacido en una aldea pequeña al pie de una colina, y que había llegado al mundo llorando,
y luego había callado, y había mirado con sus ojos nuevos la oscuridad del techo con una expresión de absoluta asombro. Los pescadores que habían cantado en voz baja mientras reparaban sus redes a la luz de una lámpara de aceite, el viejo filósofo que caminaba solo por un camino de piedra, hablando consigo mismo sobre el tiempo y la memoria. Endymion no respondía, pero su rostro, bañado en la luz de Selene, conservaba siempre esa sonrisa apenas perceptible, esa curva suave de los labios que podía ser un sueño feliz o podía ser simplemente la expresión de una paz tan profunda que se parecía a la felicidad. Y Selene encontraba en eso algo que no era tristeza, aunque hubiera quien lo llamara así. Era algo más complejo que la tristeza y más tranquilo que la felicidad. Era la aceptación de un amor que había encontrado su forma propia, que no era la forma que los amores humanos suelen tomar, pero que era real y era verdadero y era suyo, porque el amor no siempre necesita ser correspondido en voz alta para ser profundo. A veces, el amor es una presencia que vela, una luz que ilumina sin quemar, una mano que no aprieta, sino que descansa. A veces, el amor es simplemente estar ahí, noche tras noche, sin fallar, sin olvidar, sin alejarse. Y así pasaron los siglos. El monte Latmo vio pasar las estaciones sobre sus laderas. La hierba creció y se secó y volvió a crecer. Los árboles plateados por la luna echaron nuevas ramas y perdieron hojas en otoño y las recuperaron en primavera. Las generaciones de pastores que siguieron a Endymion pasaron por esas colinas con sus rebanos, sin saber que en algún claro escondido yacía un hombre que no envejecía y que era visitado cada noche por la luna misma. Los poetas que vinieron después contaron esta historia de diferentes maneras, con diferentes detalles, con diferentes énfasis. Algunos dijeron que Zeus le había dado a Endymion la posibilidad de elegir y que él había elegido el sueño eterno él mismo. Algunos dijeron que fueron 50 hijas las que nacieron de aquel amor nocturno, hijas que representaban los 50 meses del ciclo lunar. Otros contaron la historia de una manera más sencilla, sin más hijos ni más tramas. Solo el amor puro de una diosa por un mortal dormido. Solo esa fidelidad inquebrantable de una luz que vuelve cada noche al mismo lugar, pero en todas las versiones, en el centro de todas ellas, estaba lo mismo: la luna que se detiene, el carro que reduce la marcha, la diosa que baja a la tierra y se sienta en la hierba junto a alguien que duerme. Y ese alguien que duerme con una paz tan perfecta que se ha convertido en algo más que el sueño de un hombre, se ha convertido en el sueño de todos los hombres, en el sueño que todos los humanos persiguen cada noche cuando cierran los ojos. Ese sueño sin edad ni dolor ni miedo, ese sueño que es puro descanso, pura quietud, pura rendición al misterio suave de la noche. Hay quienes piensan que esta historia es triste, que hay en ella una separación insalvable, una distancia que nunca se cierra del todo, y quizá tengan razón en parte, pero hay otra manera de leerla, una manera que se me ocurre especialmente adecuada para estas horas de la noche, cuando el mundo se ha callado y el sueño empieza a acercarse como una marea lenta. Esta historia es también una historia sobre la belleza de la quietud, sobre la posibilidad de que el descanso sea sagrado, sobre la idea de que a veces la forma más alta de amor no es la que se expresa con palabras o con actos ruidosos, sino la que se sienta en silencio junto al que duerme y lo cuida con su sola presencia.
La luna no necesita que Endymión esté despierto para amarlo. Su amor no depende de ser reconocido o celebrado. Es simplemente constante, simplemente fiel, simplemente ahí. Y quizá hay algo en eso que habla de algo que todos necesitamos recordar de vez en cuando, que hay valor en el descanso, que rendirse al sueño no es perder el tiempo sino recuperarlo, que cerrar los ojos no es rendirse sino confiar, que la noche no es la ausencia del día, sino algo con su propia dignidad, su propio lenguaje, su propio tipo de belleza. Ahora mismo, mientras escuchas estas palabras, quizá ya sientes como tu cuerpo empieza a ceder, como los músculos que has tenido tensos todo el día comienzan a aflojarse uno por uno, despacio, como tu respiración se ha vuelto un poco más lenta, un poco más profunda, sin que hayas tenido que pedirle nada. Es el sueño que se acerca. Es la noche haciendo su trabajo gentil. Imagina que estás en una ladera cubierta de hierba suave. El aire huele a romero y a tierra fresca. El cielo encima de ti es negro y profundo, y lleno de estrellas que palpitan con una luz tranquila. Hay un fuego pequeño cerca, apenas unas brasas que exhalan un hilo de calor, y en el cielo, moviéndose con infinita paciencia, hay una luz pálida y serena que te ve desde arriba, que no te va a pedir nada, que solo está ahí. Puedes cerrar los ojos, puedes dejar que esa luz te cubra como una manta de seda fría y suave. Puedes hundirte en el sueño como Endymión se hundió en el suyo, sin resistencia, sin miedo, con la certeza profunda de que mientras duermes hay algo que vela, algo que no se va a ninguna parte, algo que va a seguir ahí cuando despiertes. La luna seguirá su camino por el cielo, pasará sobre tu techo esta noche, como ha pasado sobre todos los techos de todos los tiempos. Selene viajara en su carro de luz suave y mirara el mundo dormido con esa ternura que ya conoces, esa ternura que llevas milenios recibiendo, aunque no lo supieras. Y en algún lugar del monte Latmo, en una ladera que el tiempo ha cambiado, pero que en algún nivel muy profundo sigue siendo la misma, Endymion duerme. Ha dormido durante siglos. Duerme esta noche. Dormirá mañana. Y su sueño es tan perfecto, tan completo, tan absolutamente en paz, que ha trascendido la historia que lo contiene y se ha convertido en algo más, en una invitación, en un ejemplo, en un permiso, el permiso de dormir profundamente, de no resistirse, de confiar en la noche, de dejarse llevar por esa corriente invisible y suave que nos espera cada vez que cerramos los ojos. Déjate llevar ahora. Respira despacio. Siente el peso de tu cuerpo. Siente como la cama, o el sofá, o donde quiera que éste te sostiene, te acoge, te permite soltar todo aquello que has cargado durante el día. No hay nada que resolver esta noche. No hay nada que recordar, ni planear, ni preocuparse. Solo esto. Solo ahora. Solo el sueño que se acerca como la marea, lento y seguro. Gracias por acompañarme esta noche en Mitos de Morfeo. Ha sido un honor ser la voz que te ha llevado hasta aquí, hasta este borde del sueño, donde las historias y el descanso se encuentran. Espero que los sueños que lleguen esta noche sean suaves y hermosos, llenos de luz pálida y hierba fresca y paz profunda. Dulces sueños, amigo. Descansa bien. Y si esta historia te ha acompañado y te ha traído calma, te invito a suscribirte al canal con toda la tranquilidad del mundo.
Hay muchas más noches y muchas más historias esperándote.